Дорооболорун күндү телевизорынан көрөөччүлэрбит. Илья Винокуров аатын сүгэр Намнааҕы педагогическай колледж эһиил төрүттэммитэ 55 сылын томточчу туолар. Ити кэм тухары төһөлөөх элбэх талааннаах, дьоҕурдаах уонна идэлэригэр бэриниилээх оҕолор бу улахан суолга үктэммиттэрэ буолуой. Биһи бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ. Бу үөрэх кыһатын уопуттаах уһуйааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Прасковья Дмитриевна Баянаева. Оттон дьэ бастатан туран кэпсиэҥ этэ дуо, хайдах эн бу уһуйааччы идэтин талбыккыный? Мин 1962 сыллаахха Нам оройуонун Бартаһаан нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онно бэйэм дьонум Азарова Мария Васильевна, аҕам Азаров Дмитрий Ионович уонна эбэм, күн күбэй эбэм Макитова Прасковья Егоровна мин үөрэхтээх буолуохпун наһаа баҕарар этилэр. Оччолорго учуутал диэн хайдах эрэ хайдах эрэ бу орто дойдуга саамай чулуу үлэһит курдук буолар этэ, сыаналанар этэ, ол иһин мин учуутал буоларга санаммытым. Эн ити эбээ кыыһынабын диэбитин ди бэйэҕин хайдах эбээ кыыһа буолбуккунуй? Мин эбэм эппитим курдук Прасковья Егоровна. Наһаа элбэх сиэннэрдээх этэ, уонна тоҕо эрэ ол сиэннэртэн бэйэтин аатын биэрбит сиэнин бу миигин ордук чорботон таптыыр этэ. Ол эбэтэр эн бу киһи буолуугар кини оруола сүҥкэн улахан буоллаҕа дуо? Кини наһаа улахан суолталаах диибин, тоҕо диэтэргин наар кини такайара. Олох мин кыра ааспыттан тыл иччилээҕин билэр этим. Алгыс тылы маннык үчүгэй сабыдыаллаах диэн өйдүүр этим. Уонна бу, бу куһаҕан, бу үчүгэй диэн. Холобура, эбэм үөрэр буоллаҕына, ол аата үчүгэй. Эбэм хомойор буоллаҕына, ол аата хатаммат диэн. Ол иһин эбэм мин киһи буолан тахсарбар наһаа улахан оруоллаах. Эн бу хайдары наһаа мичээрдии сылдьар харахтардааххын, бу харахтарын кимтэн бэриллибиттэрий? Дьэ бу маны буоллаҕына ийэм. Азарова Мария Васильевна күнү бэйэтэ үөрэҕэ суохта буоллар, наһаа сайаҕас. Холобура, бартыһааннар да диэхтэрэ, кини 10 оҕону төрөппүтэ уонна дьэ ыанньыксыт этэ. Ол гынан баран киһи быһыытынан олус үчүгэй майгылаах, аламаҕай баҕайы, сайаҕас баҕайы. Ол иһин буоллаҕына Бартыһаан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо уонна наар кини үлэтигэр хайҕанар буолааччы. 15 сааскар Бүлүүгэ үктэнэҕин. Хайдах этэй? Кырылас кумахтаах. Кырылас кумахтаах. Кырылас кумахтаах Бүлүү биэрэгэр мин туох диэн хэттиске үөрэнэ сыртахпытына күтүөппүт Санников Иннокентий Алексеевич ити Үөһээ Бүлүү Дьүллүкүтүттэн төрүттээх, ити биһи күтүөппүт. Кини физкультура учуутала этэ уонна кэлэн Бартаһааҥҥа кэлэн физкультура учууталынан үлэлии сылдьан этэр этэ. Бүлүүтээҕи педучилище наһаа үчүгэй диэн кини миэхэ эппитэ уонна эбэбэр эппитэ хаалан хаалбыт. Ол иһин ахсыс кылаас кэнниттэн мин Бүлүүгэ барбытым. Уонна санаабар бу күтүөтүн көрсүү дии санаабытым. Ол Дьүллүкү диэн олох ыраах баарын билбэппин. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү диэн арахсалларын билбэппин. Уонна хайда эрэ Иннокентий Алексеевич наһаа пропагандалыыр этэ, онон кини миигин көрсөрө буолуо диэн. Өссө телеграмма ыыппыппыт, көрүс, Паша барда диэн. Ону буоллаа киһибит Дьүллүкүгэ от оттуу сылдьар эбит. Онон ким да миигин көрсүбэтэ гынан баран, Бүлүү куората наһаа сайаҕас дойду. Уонна дьон боҕо кэлэр, оҕо боҕо кэлэр, олор кытары тэҥҥэ чүй баҕайытык Бүлүүтээҕи педучилищеҕа тиийбитим. 4 сыл үөрэммитим. Эмиэ оскуоланы бардаҕын дии, дьэ хайдах киһи буолуу оскуолатын, атын оҕолору кытта билсэҕин, республика араас муннуктарыттан кэлбит. Интириэһинэй баайа олох буолуо да? Оннук. Мин бу Бүлүүгэ барыам иннинэ 2 сыл интернакка олорбутум баттаһаҥҥа. Били ийэм элбэх оҕолоох буолан интернат диэн баар этэ. Онно олорбутум. Ол иһин бэйэбин бэйэм көрүнэр этим. Онтон Бүлүүгэ тиийбитим наһаа үчүгэй эйгэ. Олох барта сахалыы уонна буолла холобура Бартахан оскуолатыгар спортзал диэн суох. Көрүдүөргэ биһи онно кыратык мөхсөбүт, сүүрэбит. Онтон аннартах буоллаҕына наһаа үчүгэй спортзаллаахтар. Аны музыканан үҥкүл сүүрэҕин, разминкаланаҕын. Туох да наһаа үчүгэй музыкаҕа үөрэтэллэр, наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр. Мин Бүлүүгэ үөрэммиппин наһаа үчүгэйдик ахтабын. Уонна онно мин холобура билии төрдүн онно чиҥэппитим диэхпин баҕарабын. Бүлүүтээҕи педучилище кэнниттэн үөрэххэ барар направлениебын туппутунан педфакка кэлэн киирбитим. Ол онно 1981 сыллаахха аан бастаан аһыллыбыта. Педагогика и методика начального обучения диэн хаҥа факультет аһыллыбыта, ол онно дьэ киирбитим. Алын кылаас учуутала бу наһаа улахан эппиэтинэс. Холобура, алын кылаас учуутала оҕоҕо хайдах сыһыаннаһарый, оҕоҕо хайдах билиини биэрэрий, туох сатабылы иҥэрэрий? Оҕо инники дьылҕата онтон наһаа тутулуктаах. Ол иһин дьэ мин бу учуутал идэтэ, өссө хаамай бу алын кылаас учуутала наһаа улахан киһиэхэ туохтаах диэн суолталаах диэханыыбын. Ол иһин была ити толкуйдаан толкуйдаан бараммын ити санаабын хоһооҥҥо киллэрэн турабын. Ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Учуутал туһуна. Учуутал үлэтин түмүгэ үтүө дьон. Эдэр да, эмэн да буолбутуҥ иннигэр, үтүө дьон кэккэтэ кэҥиирин иннигэр эппиэти сүгэргин учуутал умнума. Эн билииҥ, култуураҥ, олоххо дьулууруҥ, хас биирдии оҕо үөрэтэр оҕоҕор иҥэннэр, кэм-кэрдии кээмэйин хардыыта өлбөөрбөт учуутал, эн ааккын мөссүөҥҥүн. Ыччаты сырдыкка сыһыарар ыралаах, кырдьыкка кытыарар, үтүөҕэ угуйар, үрдүккэ көтүтэр дьикти күүс сүбэлээх учуутал дууһата күн айыы буолуохтаах. Ол иһин учуутал идэтин талбыттар күннээҕи олохпут бытархай мөккүөрүн өй-санаа күүһүнэн кумуйа тутаммыт холобур буоларга дьулуһуох тустаахпыт. Сайдыылаах саҕахха хардыыны бэлэмнээн, кэлэр кэм кэскилин тэрийсэр үлэлээх, үүнэр күн тускулун уурсуһар аналлаах учуутал үлэтэ кэмнэммэт үрдүк дьол. Аан маҥнайгы уроккун өйдүүгүн дуо? Өйдөөн. Мин бастакы урогум Амма Сулҕаччытыгар. Мин педфагы бүтэрэрбэр Нам улууһугар олох учуутал миэстэтэ суох диэбиттэрэ. Ол иһин дьэдьэннээх Амманы талбыт. Онно мин уже ыалбын, оҕолоохпут. Онно дьэ Аммаҕа тиийбитим Сулҕаччыга. Саамай кырыы сиргэ ыыттылар. Дьэ онно Сулҕаччы малокомплектный диэн. Ол аата икки кылааһы биирдэ үөрэтэх. Оннукка түбэспитим уонна үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитим. Ол кэнниттэн бэйэм дойдубар тардыһаммын кэлбиппит. Намҥа кэлбиппит, ону буоллаҕына кырыы сиргэ кэлэр эрэ буоллаххытына ылабыт диэбиттэр. Кэргэним физрук, мин алын кылаас учууталабын, ону эмиэ саамай кырыы сиргэ Салбаҥҥа ыыттылар. Алын кылааска учууталлыырбар мин оҕо мотивациятын үрдэтэ сатыыр этим. Оҕо бу букатын уруогу үөрэтиэхтээхпин эрэ диэн буолбакка, бу үөрэх миэхэ туһалыаҕа диэн өйдөөн туран үөрэнэрин. Ол иһин буоллаҕына мин холобура оҕолорго бурдук үөрэнэллэр үөрэ-үөрэ үөрэнэллэрин ситиһэ сатыыр этим. Ол иһин буоллаҕына оҕолорум холобура миигин да үөрдээри, төрөппүттэрин да үөрдээри, холобура үөрэтэр оҕолорум сүрдээҕин үөрэхтэригэр дьулуурдаах буолар. Ото бу алын кылаас учутала бу нам педагогическай колледжыгар ол хаҕан араата училище диэн аттанара буолуо да хайдах эн кэлбиккиний Итиннэ мин кыратык историяны этиэхпин баҕарабын. Бу Намнааҕы педучилище диэн 1963 сыллаахха аһыллыбыта. Ол аһылларыгар алын кылаас учууталлары бэлэмниир кыһа быһыытына. Ол онно биһиэхэ бу Илья Егорович Винокуров туттарбыт школа тулаайахтарга школа-интернат диэн аһыллан үлэлии турбут эбит. Онуоха били учууталлар тиийбэт буоланнар 1963 сыллаахха ол школа-интернат базатыгар педучилищены эрийбиттэр. Онно буоллаҕа алын кылаас учууталларын бэлэмниир. Оннук сыаллаах соруктаах аһыллыбыт. Уонна били олох учууталлар тиийбэт буоланнар өссө педагогические классы диэн баар эбит. Түөрдүөн оҕо киирэн үөрэммит. Алын кылаас учуутала, ону кытары физика, математика учуутала. Кинилэр биир сыл үөрэнээт даҕаны свидетельство ылан бараннар үлэлии барбыттар. 1965 сылтан дьэ бу уруһуйга дьоҕурдаах оҕолору хомуйар ылар буолбуттара, сайыннарар буолбуттара. Бу үөрэх кыһатын уратыта диэн онно Уратыта онно Уонна була мин саныахпар бу билигин 21 үйэҕэ этэллэр дии. 21 үйэ сатабыл үйэтэ дии. Холобура бу Намнааҕы педколледж саамай сүрүн маннык атын үөрэх кыһаларыттан уратыта диэн кини хайда эрэ бу олоххо бэлэмниир оҕону сатабылга. Ол иһин буоллаҕына Намнааҕы педколледжы бүтэрбит оҕолор кинилэр булгуччу учууталлары буолаллар буолбатах, кинилэр ханнык баҕарар эйгэҕэ сүрдээх сыстаҕас буолаллар, дьоҕурдаах буолаллар. Уонна сатабыллаах буолаллар. Тоҕо этэргин биһиэхэ уһуйааннар үлэлииллэр. Уһуйааннар үлэлииллэр, сүүрбэччэ уһуйаан бар. Ол уһуйааҥҥа дьэ бу олоххо наадалаах сатабылга бардыыр этэллэр. Оттон холобура туохха үөрэтэҕиний? Миэнэ арый хайысхата атын. Мин үлэм мин аан бастаан те эттэхпинэ 1999 сыллаахха үлэлии кэлбитим ол Салбаҥтан. Ол кэлэн мен буоллаҕына туох диэн педагог-психолог миэстэтэ таххыбыт этэ. Ону буоллаҕына мин ол Салбаҥҥа үлэлии сылдьаммын улахан кыыһым Надя улуустааҕы гимназияҕа үөрэххэ киирэн хаалла. Ол иһин мин оҕобун батыһыахпын баҕарбытым даҕаны алын кылаас учууталлара наһаа элбэхтэр. Онон кыайан олох миэстэ булбатым. Ол иһин мин 96 сыллаахха, 1996 сыллаахха социальный педагогка үөрэммитим пединститукка. Ону дьэ бүтэрдэҕим 98 сылга. Ити үрдүк үөрэхтээх буоллаххын икки сылынан. Ону бүтэрэн бараммын дьэ икки үөрэхтээх киһи буоламмын Намнааҕы педучилищеҕа педагог-психолог миэстэтэ таҕыста диэбиттэригэр мин онно резюме биэрбитим. Мин үлэлиэхпин баҕарабын диэбиппэр, дьэ бу киһини ылыахха диэбиттэр. Онон дьэ мин 99 сыллаахха кэлэбин, уонна кэлэн ман педагог-психологынан үлэлиибин. Онон ол үлэлии сылдьаммын мин дьэ саамай улахан болҕомтобун тулаайахтарга уонна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго болҕомтобун уурбутум. Тоҕо диэтэргин кинилэр адаптацияны бараллара сүрдээх ыарахан буолааччы. Онон онно кулууп Вера диэни тэрийбиппит коллегабына Мария Васильевна Гоголевалыын дьэ ол онно холобура биһиги болҕомтобут киинигэр тулаайахтары уонна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор илдьэ сылдьыбыппыт. Дьэ онтон буллар мин дьэ педагог-психолог быһыытынан олору кытары үлэлээбитим, проблемалаах оҕолору кытары үлэлээбитим уонна этнопедагогиканы биэрбиттэр миэхэ. Этнопедагогика диэн бу олох эйгэтин бартан хабар. Ону буоллаҕына мин ити Константин Спиридонович Чиряев программатыгар олоҕуран бэйэм программа хоруйбутум уонна онно дабыл бар ди Анатолий Николаевич Павлов дабыл кини миэхэ онно рецензия суруйан биэрбитэ үчүгэй диэн ол иһин дьэ мин онон үлэлээбитим ол үлэлиирбэр саамай сүрүн сыалым соругум бу ийэ тыл эйгэтэ кэҥииригэр үлэлээбитим уонна холобура онон даҕаны үлэм ситиһиилээх курдук буолан барбыта холобура 2007 сылга истиэнэ хаһыатын таһаарбыппыт ыал буолууну дьэ хайда эрэ өрө тутуу диэн статуһун үрдэтии диэн оннук сыаллаах-соруктаах бастаан таһаарбыппыт. Дьэ онтон 2008 сылтан биир туох сылын олох сылга холобура түөттэ таһаарабыт. Даадар кыымнары диэн таһаарабыт. Эн холобурун эттэххэ бу бэйэн колледжкар наһаа туох диэххэ активный эбиккин дии, көхтөөхтүк дьарыктанаҕын. Ити оҕо хааскыттан кэлбэх качество буоллаҕа дии. Оннук этнопедагогиканы үөрэттим диэбитим дии. Онно үөрэппиппитигэр мин туох да сүрүн иитэр ньыма холобур диэн. Ону буоллаҕына туох диэн олус ситиһиилээх учууталлары ылан үөрэтэн көрдөххө, ону били оҕолорго үөрэтэбин буоллаҕа дии. Ити Михаил Андреевич Алексеев. Холобура кини хаһан даҕаны общественнай үлэттэн туора турбатаҕа. Эбэтэр Дмитрий Петрович Коркин. Кини эмиэ общественнай үлэҕэ олох туора турбатаҕа, ол иһин холобура бу тустаах үлэҕинэн эрэ муҥурдаммакка, общественнай үлэнэн дьарыктаннаххына, өссө эн учуутал быһыытынан хайдах эрэ быдан холобура оҕолорго дьайаргар көмөлөөх курдук буолар. Ол иһин буоллаҕына, оттон оскуолаҕа да сылдьан общественник этим, Бүлүүтээҕи педучилищеҕа даҕаны, педфакка даҕаны үөрэнэ сылдьаммын. Мэлдьи дьэ. Мэлдьи. Бу үлэҕин анааран көрдөххүнэ, хаамай киэн туттарыҥ диэн тугуй эйини? Үлэбин анааран көрдөхпүнэ, хаамай киэн туттарым. Дьэ, сүрдээх ыарахан вопрос дии саныыбын, туох дии саныыбын дьэ. Мин бу ийэ тылы иһин биир өрө туттум быһалаах диэммин. Холобура, маннык ылан көрдөххө, ийэ тылбыт саха тыла хайда эрэ хороҕор нуучча тылыгар үтүрүттэрэр дуу диэх курдук саныыр этим. Мин холобура ити төрдүс игин кылааска үөрэнэ сырыттахпына арай телевизорга биэрии кэллэ, онно биир дьэ тугу фокуһу көрдөрөллөр эбит, онно били хахалы хатаан хаҥарбат киһи дьэ этэр о дьэ бу кумааҕыбыт тоһунна иҥин диир. Ону мин этим хайдах кумааҕы тостор баҕайытай диэн. Уонна ити хайда эрэ сахабыт тылын биһиги үчүгэйдик туттубаппыт ээ диэн ол онно холобура мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын ханаабытым. Уонна кэнники бу туохта намнаах педколледжка да кэлбиппэр үлэлиирбэр хайда эрэ линейкалар нууччалыы бараллар. Холобура конференциялар барыта нууччалыы бараллар. Ол иһин буолла хайда эрэ ийэ тыл туттуллар эйгэтэ кыараан эрэр быһалаах дии санааммын, холобура мин олох туох баар үлэм сүрүн туһаайыытынан бу ийэ тыл эйгэтэ кэҥииригэр, туттуллар эйгэтэ кэҥииригэр үлэлэстим. Ол курдук холобура биһиги бу Чирээйэп ааҕыылара диэн ыыттыбыт, ыытабыт. Уонна сүрүн уратыта диэн сахалыы ийэ тылынан. Ийэ тылынан дакылааттар истэбит. Бу республикаҕа аман өстиэн ыытыллар буолбаттар. Ол онно кэлэммин мин кыттыбытым, ол кыттан баран иккис миэстэни ылбытым. Уонна дьэ ол кэнниттэн дьэ биһиги бэйэбит ыллыкпыт оҕолорун онно киллэрэ, үстэ киллэрэ сырыттыбыт. Сайыннара уонна бу ийэ тылларынан холкутук бэйэлэрин санааларын сайа этинэллэригэр холобура сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Оҕолору кытары эҕэрдэлэһэрбэр аламай күн сыралынан диибин. Тоҕо диэтэргин ити Уйбаан Кындыл эппит эбит Сайыынаҕа. Туох диэн сахалар биһиги тюрк омук тан төрүттээхпит уонна иһин бэйэбит эҕэрдэлэһэр тыллаах буолуохтаахпыт диэн. Аламай күн сыралынан онуоха буоллаҕына этиэхтээхтэр сыламныыр аламай күнүнэн. Мин холобура уруокпун интэн саҕалыыбын. Оҕолор үчүгэй баҕайытык ылыналлар уонна хайда эрэ чоҕуна сахалыы эйгэ үөскүүр курдук саныыбын. Тута дьэ. Тута. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр Туймада, третий этаж, телефон 707 574. Педагогическай колледжка эн тоҕуһан тоҕус сылтан үлэлиигин. Ити кэм тухары тобу үөрэх кыһата иһин биир уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Туора саҥа сүүрээннэр киирэн иһэллэр, Үөрэнээччилэр да саҥалар биллэн турар, оттон тиһин быспакка уларыйа тураллар, ирдэбил даҕаны уларыйар. Ити туһунан тугу этиҥ этэй? Биһиги үөрэхпит кыһата бу олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан иһэр. Холобура, билигин биһиэхэ урут суох салаалар арылыннылар. Урут биһиги наар ити дьоҕурдаах оҕолору бэлэмниир эбит буоллахпытына, 14 сыллаахха холобура биһиги ити уһуйааччылары дошкольнай диэн отделение аһыллыбыта ол аата буоллаҕына уһуйааччыларга иитээччилэри бэлэмниир онтон 15 сылтан алын кылаас учууталлара дьэ урукку курдук эмиэ бэлэмниир буоллубут онно кытта дьэ бу 2014 сыллаахха биһиэхэ саха төрүт оонньууларын бар буолбута диэн Намҥа ол онно буолбутугар наһаа букатын тутуулар баҕа барбыттара ол ол тэҥинэн биһиэхэ бу Намнааҕы педколледжка үчүгэй баҕайы спортивнай площадка туттулар, үчүгэй баҕайы спортзал туттулар. Ол иһин ол онто базалаах буоламмыт дьэ быйылгыттан биһиги холобура физкультура учууталларын бэлэмниир. Онтукайбыт оттон сүүрбэккэ оҕо үөрэнэ сылдьар. Ону олох букатын үлэтигэр наһаа бэриниилээх, Дыгын оонньууларын икки төгүл кыайыылааҕа Юрий Афанасьевич Эверстов Дьэ, итиннэ олох тиритэ-хорута үлэлии сылдьар. Бу мин физкультура учууталларын наһаа өйдүүбүн. Кинилэр дьэ субуотта буоллун, өрөбүл буоллун үлэлэрэ дьэ киирэр. Тохтолоох. Тохтолоох уонна наһаа бэриниилээхтэр. Ото биллэн турар бу үөрэх кыһатыгар хаамай тутаах дьоннор уһуйааччылар учууталлар буоллаҕа дии. Этэргэ дылы бу олоҕор үчүгэй учууталы көрсүбүт киһи дьоллоох буолар уонна олоҕо да табыллар буоллаҕа дии. Биһиэхэ холобура наһаа үчүгэй уһуйааччылар бааллар, үрдүк таһымнаах уһуйааччылар. Холобура, дьэти ойуулуур-дьүһүннүүр салааны ылар эбит буоллахха, биһиэхэ манна удьуор худуоһунньук баар. Петров Гавриил Гаврильевич диэн. Ити бастакы идэтийбит худуоһунньук Иван Васильевич Попов сиэнэ. Кини холобура народнай худуоһунньук буолбута дии. Уонна буоллаҕына сүрдээх үчүгэйдик оҕолору үөрэтэр. Кини худуоһунньук эрэ буолбатах, кини уһуйааччы быһыытынан эмиэ олох үрдүк кэрдиискэ турар. Кинини кытары өссө биһиэхэ Российскай Федерация худуоһунньуктарын союһун чилиэннэрэ элбэхтэр. Онон холобура этиэм ити эдэрдэр эмиэ бааллар. Соловьева Дарья Лаврична диэн Чурапчыттан төрүттээх биһи бэйэбит выпускницабыт. Рехлясова Мария Петровна диэн эмиэ бэйэбит выпускницабыт 33 эрэ сааһыгар норуот маастара кирбиин ылбыта. Холобура кини эбэтэ эмиэ ити кылынан дьарыктаммыт и норуот маастара ийэтэ эмиэ кылынан дьарыктаммыт ону бу биһи Мария Петровнабыт эмиэ наһаа ыраастык үчүгэйдик ити кылынан хэлээппэни да оҥорор суумканы да оҥорор уонна оҕолорго бу сатабылын тириэрдэр Панохова Зинаида Дмитриевна бу дьэ Панохова Зинаида Дмитриевна Сунтаартан төрүттээх уонна дьэ бу саха ииһин тарҕатааччы. Холобура төрдүс кинигэтин соторутааҕыта сүрэхтээбиппит. Кини бу республикаҕа Мода театрын саҕалааччы кини. 89 сыллаахха кини аан бастаан бу Намнааҕы педучилищеҕа хаҕалаабыта дьэ билигин оскуола ахсын баар быһылаах. Мода театра диэн. Аха, киниэни киниэни бу эн биэриин курдук Сардаана диэн ааттаах. Бу мода театра. Онно оҕолор букатын кини тыйаатырыгар сылдьыбыт оҕолор көрөрдүүн истэрдиин атын буолаллар. Көбүс көнөтүк кынтаччы тутта сылдьаллар, саҥалара-иҥэлэрэ наһаа үчүгэй көрө-көрө үөрэбин. Уонна кинилэр ол тас көстүүлэрэ эрэ буолбакка, иистэнэр буолаллар. Диччэ талааннаах холобура дьоҕурдаах коллективы эмиэ наһаа үчүгэй тутуохха наада буоллаҕа дии барыларыгар этэргэ дылы кыах да биэрэн уонна үлэлииллэригэр сөптөөх усулуобуйа өйөөн диэбиккэ дылы хас биирдии киһини маннык өрө тутан. Оннук ээ. Холобура биһиги салайааччылар салайааччыбытыгар наһаа табыллабыт. Холобура Баһылай Бөтүрүөбүс Иванов номоххо сылдьар киһи. Олох букатын бу билигин биһиги ситиһиилээх буоллахпытына кини оннун тойун булларбыт киһи диэн мин ааҕабын. Холобура Екатерина Владимировна 11 сылы быһа салайда уонна эмиэ холобура бэйэтэ техническэй наука кандидата буолан бэйэтэ көрүүлэрдээх саҥаны элбэҕи киллэрдэ. Уонна билигин Морукучаева Надежда Павловна Сунтаартан төрүттээх уонна бу сахалыы кут баар буолуохтаах, саха үгэһин өрө тутуохтаахпыт диэн өйдүнэн санаанан салайтарар. Бу Надежда Павловна экономическай наука кандидата. Онон биһиги наһаа үөрэбит холобура салайааччыларбыт биһиэнэ табыллал салайааччыга биһи табыллабыт дии саныыбыт. Вот бу билигин интер кыахтааххын дуо? Хаамай дьэ дьикти сүрээн туох киирдэ итинэн холобура? Бу үөрэх дьылыгар биһиэхэ оһуохай түмсүүтэ тэриллэн эрэр. Манна хаамай үчүгэйэ диэн оҕолор бэйэлэрэ. Холобура биһиги манна Дархан этээччи Хорунов Валентин Васильевич дьэргэлгэн кэлбитэ бэйэтэ дьэ оһуохайдаан көрдөрдө уонна улуустааҕы оһуохай түмсүү салайааччыта Евсеева Татьяна Ивановна дьэ кэлэннэр оҕолорго бэйэлэр бута биһи ыҥырдахпыт дьэ. Ону кэлэннэр наһаа үчүгэйдик оһуохайдаатылар, иккитэ-үстэ кэллилэр, оҕолор уже ону ыланнар бэйэлэрэ оһуохайдыыллар. Киһи баппат үлүгэрэ. Оҕолор ылыннахтарына наһаа үчүгэй буолар эбит диэммин наһаа үөрэбин. Хамсааһын курдук буолла. Хамсааһын буолар. Ыччат өйөөтө, өйдөөтө уонна ылынна. Педколледжка кэлэҥмин хаддара бу учуутал да быһыытынан, уһуйааччы быһыытынан, тэрийээччи быһыытынан, киһи быһыытынан сайынным, уларыйдым, тубустум диир кыахтааххын дуо? Кыахтаахпын. Чочулуннум диэн. Олох ини 100% сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххэ наһаа улахан коллектив. 137 киһилээх коллектив. Аны буоллаҕына хэттэ сүүстэн тахха оҕо. Ди. Онно кэлэн бараҥын сүтэн хаалбаккаҕын бэйэҕин көрдөрүөххүн наада, бэйэҥ санааҕын эмиэ бэйэҥ сыалгын-соруккун ситиһиэххин наада. Ол иһин дьэ мин олох үөрэн да үөрэн, үлэлээ да үлэлээ диэбит курдук сайдабын. Онон холобура бу Намнааҕы педколледж эйгэтэ да оннук. Холобура эн онно хаҥата суох сылдьар кыаҕыҥ суох. Тоҕо этэргин барыта кэрэ. Барыта холобура биһини кэрэ эйгэтэ буоллаҕа. Онно холобура хайаан даҕаны эн эмиэ тугунан эмиэ бэйэҕин бааргын биллэрдэххин табыллар курдук. Ол иһин ону бэйэн ыччаттары кытары үлэлиирбин эмиэ сөбүлүүбүн. Толкуйдаан көрдөххө, бу педагогическай колледжта үөрэх кыһата буоларын быһыытынан инники хардыылаан иһэр буоллаҕа дии, инникини көрөр. Ол гынан баран уруккуну эмиэ наһаа үчүгэйдик бу билиҥҥи олоҕу кытары уонна инникини кытары дьүөрэлиир эбит. Холобурун эттэххэ, музей тэрийэннэр онну билигин музейы эйиэхэ сүктэрбиттэр. Дьэ бу музейы этэр эбит буоллахха, бу биһиги колледжпыт 45 сылыгар дьэ аһыллыбыта. Онно буоллаҕына Степанова Перепетуя Михайловна диэн бу биһиги наһаа ытыктыыр киһибит. Дьэ уопсайынан ханна да үлэлээбитин иһин наар инники күөҥҥэ сылдьыбыт физик учуутал. Кини ити дьэ музейы кини бастаан бэйэтин идиэйэтэ этэ, дьэ онтон олоххо киллэрбитэ. Дьэ онтон кини сааһыран тэйбитин кэнниттэн атыттар үлэлээн көрбүттэрэ, онтон дьэ бу миэхэ иккис сылын дьэ бу музейга эн үлэлээ тоҕо диэтэргин бу психолог да буоларыҥ быһыытынан бу биһиги выпускниктарбытын бэтэрээннэрбитин кытары эн хайда эрэ сибээһи тутаҕын диэннэр миэхэ эппиттэригэр мин сөбүлэспитим Төһө кыалларый? Оттон туох диэн, оттон миэхэ наһаа учуутал сытар. Учууталлыахпын ордорор курдукпун эрээри, дьону кытта алтыһарбын наһаа сөбүлүүбүн. Холобура дьэ ити Илья Егорович Винокуров туһунан кэпсиирбин наһаа сөбүлүүбүн. Бирээмэ эттим дити. 2 тыһыынча 6 сыллаахха хоһоон суруйаммын иккис миэстэ буолбутум диэн. Онтон 10 сыл буолан бар 2016 сылга кини төрөөбүтэ 120 сылыгар эмиэ бу ырыгы хоһоон сэһэн суруйдум. Онно эмиэ иккис миэстэ буоллум. Юрий Потапов Саргын кэнниттэн. Эбэтэр Максим Кирович Аммосовка анаан холобура биһиги эмиэ музей уруогун ыытабыт. Холобура ити кини хаайыллыбыт күнүгэр ити оннук история уруогун ыытабыт. Эбэтэр холобура үөрэнэн бүтэн бараннар бу кэлэр выпускниктар үөрэммит кыһаларыгар кэлэллэр буолла. Ол кэллэхтэрин дьэ үөрэ көрсөр киһи хайаан да наада, кинилэртэн анкета ылыахха наада, кинилэр тугу ханаалаах кэлбиттэрин билиэххэ наада. Мин дьэ онно наһаа музей үлэһитэ буоларым быһыытынан дьэ мин кинилэри үөрэ көрсөбүн. Онтон бу Прасковья Дмитриевна эйиэхэ көһөр буоллахха ити мин эппитим курдук эн Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолаҕын, чуолаан поэккын, хоһоон айааччыгын ити туохтан хаҕаламмытай? Мин бастакы хоһооммун ити Бартаһаан оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын суруйбутум. Онно биһиэхэ оттон бэйэм кылааһым салайааччыта Мордосова Валентина Константиновна этэ эрээри, кини директор буолан барбытыгар, кини оннугар Пахомов Егор Афанасьевич биһиэхэ кылаас салайааччытынан үлэлээбитэ. Онно буоллаҕына, киниэхэ анаан мин учуутал туһунан хоһоон суруйбутум. Уонна дьэ кулуупка учууталга анаммыт биэчэргэ, кэнсиэргэ мин хоһооммун аахтым, отоки илиистэн аахтым. Ону буоллаҕына, бу кыыс бу иччэ кылгас хоһоон үөрэппэтэх диэннэр өссө хайдах эрэ миигин сэмэлээтилэр. Дьигинэн буоллаҕына ити мин бэйэм айбыт хоһоонум этэ. Ону була бэйэм хоһоонум диэн кэйэн эппэтэх буоллаҕым. Дьэ онтон кыра-кыралаан суруйар. Онтон барыта саҕаламмыта дии. Эн анабыл хоһооннорун наһаа сөбүлээн суруйар эбиккин дии. Тоҕо? Анабыл мин ыстатыйалары эмиэ суруйабын. Ону холобура ыстатыйаны суруйбут буоллахпына, суруйбут дьоннорум наһаа үөрэллэр уонна махтан да махтан буолаллар. Ону өссө дьону үөрдүбүт киһи, өссө суруйбут киһи диэх курдук саныыбын. Ол иһин бу төрдүс кинигэ Дьонноох буолан дьоллоох буолуу диэн бу төрдүс кинигэ. Бу манна буоллаҕына анабыл хоһооннорум уонна ыстатыйаларым киирдилэр. Мин дьэ дьону үөрдэрбин наһаа таптыыбын. Уонна буоллаҕына холобура хоһооҥҥо киһи санаата сааһыланан тахсар диэн өйдөбүллээхпин. Ол иһин буоллаҕына бэйэм хоһоону ааҕарбын эмиэ наһаа таптыыбын, онуттан бэйэм эмиэ суруйабын. Холобура мин үчүгэй хоһоону аахтахпына хайдах эрэ ис испиттэн үөрэн кэлэбин. Холобура мин билигин сайа хоһооннорун аахтахпына, ити Ирина Колодезникова ымыы хоһооннорун аахтахпына, туох эрэ наһаа үчүгэй маннык сүргэм көтөҕүллэн хаалар. Уонна буоллаҕына хоһоону аахтахпына хайда эрэ бэйэм санаалыын сылаанньыйар курдукпун. Оттон бэйэҥ төһө маннык утумнаан туран суруйаҕын дуу, эбиттэр кэмиттэн кэмигэр дуу, эбитэр туора иэйии кэллэҕинэ дуу, хайдах ити буоларый? Оттон мин ити эппитим курдук кыралаан суруйабын диэн. Ону буолла 89 сыллаахха Ньурба көмүс күһүнэ диэн Варвара Потаповаҕа аналлаах тэрээһиҥҥэ ыҥырбыттара. 89 сыллаах. Ону мин Таастаах оскуолатыгар дириэктэринэн анаммыт киһи. Эчэ хоһоонунан айахпын ииттиэм суоҕа диэх курдук санааммын барбатаҕым. Уонна онтон суруйарбын тохтото сылдьыбытым. Онтон кэнники эмиэ хайда эрэ суруйуох санаам кэлэн эмиэ тэһэкэйдэрэммин. Итинник туох диэн. Дьон курдук маннык күҥҥэ хастаҕа хоһоону кыайан миэхэ тахсыбат. Ол гынан баран хадары ханаабыт санаам ханнык эрэ түгэҥҥэ үчүгэй сааһыланан кэлэр. Оччоҕуна наһаа үөрэбин. Дьиэ кэргэниҥ бу эйин төһө өйүүрүй? Холобура бу эн наһаа түбүктээх үлэлээх эбиккин, ону тэҥэ ураты баҕайы дьарыктааххын. Итини кинилэр төһө өйүүллэрий? Оттон оҕолорум үөрэллэр буоллаа дии. Онтон кэргэним эмиэ кэргэним Илья Ильич ити биир оскуолаҕа үөрэммиппит, биир оскуолаҕа үөрэммиппит. Кини миигиттэн оттон биир сыл аҕа эрэ этэ эрээри ыал буоламмыт үс оҕону төрөттүбүт өйүүллэр. Биир тылынан этэбин өйүүллэр. Кэргэниҥ былаана бэйэтэ физкультура учуутала дии. Кинини эн тоҕо эрэ маннык ураты киһигин ааттаабытыҥ дии. Кини уратыта туохха сытарый? Мин кэргэним Илья Ильич туох диэн эти ураты диэн буолуо да туох диэн. Уопсайынан хайда эрэ тыаҕа бултуурун наһаа сөбүлүүр. Холобура бэйэтэ булка айылҕаҕа чугас киһи. Ону холобура ол иһин оннук да буолан холобура учууталы Көҥүллээн ыыппаттар буолла. Бул көҥүллэннэ даҕаны эн бар диэбэттэр буолла. Ону сөбүлээбэккэ ол учууталлыырыттан тохтообута. Билигин буоллаҕына сылгыны көрөр бааны хаһаайыстыбалаах. Ис дууһатыттан хаддара көҥүлгэ тардыһар диэххэ сөп дуо? Оннук, ороон оннук диэн. Уратыта онно хатар. Күнүк маннык хаддара көҥүлгэ тардыһар. Оҕолоргун хайдах ииппиккитий? Оҕолорбутун ото мин учуутал буоламмын туох диэммин. Ити аҕыс сылы быһа үөрэнним диэбитин дии. Аҕыс сылы быһа үөрэнним. Өссө тоҕуй магистратураҕа да үөрэммитин. Тек араас курстар да бааллара болуо. Атын да дьону көрөн үөрэнэҕин. Оттон бу тус бэйэҥ оҕолоргун дьэ иитэргэр, үөрэтэргэр, такыйаргар ити дьэ методическай билиилэргин төһө туһаммыккыный? Оттон ото туһанным диир киһиргиир кыаҕым суох. Киһи бурдук диэн этэбин. Сааһырдаҕына хайда эрэ өссө өйө хойдор быһалаах дии саныыбын. Холобура биһиги уолбут бастакы оҕобут Ото бэйэбитин көрөн үлэһит курдук этэ. Олох алын кылааска үөрэнэ сылдьан биһи тыаҕа олорор дьоннор хотон тутар этибит. Онно кини көмөлөһөр этэ, күнү онно оттоһор этэ. Үлэнэн итии курдук. Онтон кыыһым Наденькам эмиэ оттон бэйэбитин үтүктэн буолуо холобура туох диэн үлэҕэ сыстаҕас. Онтон үһүөн оҕолорум үрдүк үөрэхтээхтэр. Оттон дьон тэҥинэн туох да диэн Ити Чиряев этиитэ синнэһэттаҕа дии этнопедагогика диэбит курдук. Төрөппүтү көрөн, төрөппүт дьарыгын ылынан диэн курдук. Бу үлэн уонна бу дьэ поэзиян таһынан туох уонна интэриэстээххиний тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй? Ото мин Туох айах табылларый? Мин дуобаттыырбын наһаа сөбүлүүр этим. Онно эмиэ дьэ Бүлүүтээҕи пед училищеҕа үөрэнэ сырыттахпына онно Попов Роман Дмитриевич баар этэ. Кини куруһуокка һырыт диирин мин хайда эрэ сүрэҕэллээммин куотар иҥин этим. Онтон 20 сыл буолан баран быраҕа сылдьан бараммын эмиэ хайда эрэ күөдьүйэн дуобатынан үлүһүйэн киирэн барбытым. Онно ити Александр Азаров Салбаҥҥа тахха сылдьыбыта. Сеанс биэрэ. Сүүрбэччэ эр киһи мин соҕотох дьахтар олоробун. Онно мин сельсовекка секретээрбин. Дьону да көҕүлээммин тиийдим. Ону буоллаҕына бу улуу дьоннор, улахан дьоннор наһаа да өйдөөхтөр. Холобура, сүүрбэччэ эр киһини бараларын кыайан кэбистэ уонна миэхэ соруйан кыаттарда. Кыаттарда уонна наһаа үчүгэй бэлэх биэрдэ. Баҕар соруйан буолбатаҕа. Соруйан соруй, оо хантан соруй, оо гроссмейстер киһи, соруйан буоллаа дии. Ону буоллаҕына, уонна онтукайбын наһаа олох үөрэн, дьоннор буоллаҕына били киниэхэ били бурдук соруйан оонньотон туохтуур диэн өйдөөтөхтөрө дии. Уонна кинини бурдук өйөөтө, оҕотох дьахтар буоллаҕым. Ол кэнниттэн дьэ хайда эрэ дуобаппынан дьарыктанан киирэн барбытым. Оннооҕор 2007 сыллаахха Миигин туох диэн лучший спортсмен Ленского наслега диэн оннук сертификат туттаран тур номинация биэрэн тураллар уонна чубаайы пылесос бэлэхтээбиттэр. Ону таһынан мин ити перепискэ да үлэлээбитим, онно наһаа үчүгэй эмиэ бэлиэ биэрбиттэрэ, ырфу бэлиэтэ. Онно уонтан тахха сыл быыбарга үлэлиибин. Дьэ быыбарга үлэлиир буоллаххына, туох дьэ онно олох букатын аккуратнай буолуоххун наада, олох чуолкай буолуоххун наада. Ону холобура бу үлэ миигин холобура элбэххэ үөрэттэ дии саныыбын. Ону эмиэ дьэ бу Центральный исполнительный комитеттан биэһэн сааспын туолуубар дьэ миэхэ грамота кэллэ. Ону наһаа үчүгэй эмиэ маннык почетный знак грамоте диэннээх үчүгэй баҕайы. Оттон мин общественнай үлэни уруккаттан сөбүлүүбүн. Аны холобура ити төрөппүт аҕам бэйэтэ культураҕа сыһыаннаах эбит, олус талааннаах этэ диэн буолар. Ото хомойуох иһин мин төрөөбүт сылбар суох буолбута. Ону холобура кини кукольный театрга да үлэлии сылдьыбыт. Холобура ити дьоннор этэллэринэн кинини ылааралар биэһэн үстээх массыына куораттан таххар эбит, гастролга илдьэ барааралар. Оннук талааннаах баайы киһи эбит бэйэм төрөппүт аҕам. Онуттан бэриллибит быһыылаах мин хоһоон ааҕарбын наһаа таптыыбын. Түөрт төгүл лауреат буолбут хоһоон ааҕаммын. Наһаа хоһоон ааҕарбын таптыыбын. Ону холобура ведущай буол диэтэхтэринэ үөрэ-үөрэ сөбүлэһэбин. Дьикти дьоннор хайдара аһылайаллар, мин буоллаҕына наһаа үөрэбин хата. Хоһоон эйгэтэ диэ. Ити хоһоон эйгэтэ бар буолан эн хадыр олоҕун быдан байбыт курдук дуо? Оннук. Мин холобура кинигэни аахпакка, хаһыаты аахпакка, хоһоону аахпакка күнү аһарбытым диэн суох. Холобура мин дьэ түһэмэ түбүктээхпин дии саныыбын гынан баран, дьиэҕэ кэллэхпинэ булгуччу хаһыаты хайаан да көрөбүн. Эбэтэр хоһоону хайаан даҕаны кылап гынан көрөбүн. Бүгүн биһиэхэ оттон бу көрөөччүлэрбитигэр анаан биир эмэ бэйэҥ хоһооҥҥун аныаҥ дуо? Баҕарабын үрдүк таптал кутаатыгар умсуохпун, күүһү-уоҕу мунньунаммын күнү үөрэ көрсүөхпүн. Баҕарабын олус күүскэ, дорҕоон дьикти дьүрүскэнэ, дьолу туойар ырыа буолан дьоһун бэлэх буолуоҕун. Баҕарабын төрүт билии тиэргэнигэр чугаһаан, тобуллаҕас толкуйданан туттар тылым кэҥээн иһиэн. Баҕарабын ыччат дьону санаам сырдык сыдьаайынан, сахам тылын алгыһынан сайыннара сылдьыахпын. Баҕарабын ыра санаам кыһалҕаны кыһарыйыан, киһи ахсын кэрэ сыһыан кылаат курдук сыаналаныан. Баҕарабын бары дьону иэйэр салгын куппунан имэрийэ сылдьыахпын, иллээх суолу түстүөхпүн. Прасковья Дмитриевна бүгүн кэлэн биһи биэрибитин киэргэппитин, бэйэн санаан арыйбытын иһин мин улаханнык улаханнык махтанабын уонна биллэн турар тыйыахха инникитин даҕаны үрдүк ситиһиилэри бу Нам педагогическай колледжыгар кини уһуйааччыларыгар эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарыам этэ. Уонна бу бэйэм икки кинигэбин бэлэхтиэхпин баҕарабын. Эн кинигэ ааҕаргын олус-олус сөбүлүүргүн билэбин. Баһаалыста аах уонна сэҥээр Прасковья Дмитриевна. Махтал. Наһаа үчүгэй. Кинигэ саҕа үчүгэй бэлэх диэн дигинэн суох. Аха, мин эн икки кинигэҕин илдьэ сылдьабын. Аха, дьөссө салгыы ааҕыаҕым. Уонна мин оттон биэрии чугаһыга бүтэн эрэринэн этиэхпин баҕарабын. Бу эһиил биһиги Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педколледж биэһин биэс юбилейдаах сылын бэлиэтиибит. Дьэ онно мин араас сылга үөрэммит выпускниктарбытыгар ыҥырыахпын баҕарабын. Бука диэн баһаалыста бу бэйэҕит тускутунан биһиэхэ иһитиннэриитин оҥорун, биһини кытта сибээскэ тахсыҥ уонна мин биир этиэхпин баҕарабын ассоциация выпускников диэни тэрийэн эрэбит. Ол аата дьэ онно выпускниктар хайаан даҕаны ол ассоциацияҕа киирэҥҥит сибээһи тутуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Уонна бу мин эйиэхэ Сардаана Яковлевнаҕа эмиэ бэйэм бүтэһик саҥа кинигэм буруолуу сылдьар кинигэбин бэлэхтиибин. Үчүгэйин. Махтал улахан. Дьонноох буолан дьоллоох буолуу диэ. Прасковья Баянаева Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнин кинигэтэ. Эн эмиэ дьоллоох буол. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕомтоҕут иһин улахан махтал уонна кэлэр суббота көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр Туймада, третий этаж, телефон 707 574.